сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна дьиэ кэргэттэригэр көмөнү оҥоруу салҕанар. 185 ыалга гаас утаҕын тардыыга материальнай көмө оҥоһулунна. Василий Кононов аатынан Капитоновкатааҕы кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэригэр күн бүгүн 200-тэн тахса киһи олорор. Социальнай хайысхалаах тэрилтэлэртэн интернат-дьиэ биир улаханнарынан уонна көдьүүстээх үлэлээҕинэн биллэр. Хаҥалас Покровскайыгар ытык киһи Ыстапаан Бөтүрүөп ырыа Ыстапаанаҕа уһун сааһын туолбутунан Садуоба күрэхтэһиитэ буолан ааста. Эмтэниини ааһар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын көрсө барарга 517 киһи материальнай көмөнөн туһанна. 1285 байыас итиэннэ 2321 кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэнэ доруобуйа харыстабылын уонна социальнай харалта дьиэтигэр реабилитацияны аастылар. Бу туһунан бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Георгий Степанов бүгүҥҥү брифиҥҥэ иһитиннэрдэ. 185 дьиэ кэргэҥҥэ гаас утаҕын тардыыга материальнай көмө оҥоһуллубутун эттэ. Итиэннэ 673 байыас төрөппүтэ санаторнай-курортнай сынньалаҥҥа баран кэлбитин иһитиннэрдэ. Бу сайын биһи республикабытыгар орто анал үөрэххэ киирии хампаанньата аҕаланна. Санатан этэр буоллахха, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна кинилэр оҕолоро орто үөрэххэ быһа киирэр льготалаахтар. Ол курдук, бу быйыл саҕаламмыт хампаанньа болдьохторун санатан этэр буоллахха, бакалавриат уонна специалитет бу ый 23 күнүгэр докумуон ылыыта саҕаланар. От ыйын бастакы күнүттэн коммунальнай өҥөһүн тарыып индексацияланыа. Үрдээһин ортотунан 11 сылай 9 дэһээтэй бырыһыаҥҥа тэҥнэһиэ. Эргэрбит коммунальнай инфраструктуралаах уустук климатическай условиялаах регионнарга тарыып 19 бырыһыаҥҥа тиийэ ыарыа. Онуоха гаас, уот сыаната итиэннэ инфляция эмиэ сабыдыаллыа. Оттон социальнай өйөбүл тарҕанар итиэннэ эрдэттэн үрдүк тарыып бигэргэммит регионнарыгар үрдээһин намыһах буолара күүтүллэр. Василий Кононов аатынан Капитоновкатааҕы кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэригэр күн бүгүн 200-тэн тахса киһи олорор. Социальнай хайысхалаах тэрилтэлэртэн биир улаханнарынан уонна көдьүүстээх үлэлээҕинэн буолар. Төрөбүт аалатпын Чурапчыттан төрүттээх Константин Макаров Капитоновкаҕа олохсуйбута үһүс сыла. Биллэ сэргэхсийдим, кырдьар сааспар олоҕум аргыһын көрсөн дьоллоннум диэн санаатын үөрэ үллэһиннэ. Аҕам саастаах киһи манна кэлиэҕиттэн өссө айар-суруйар дьоҕура уһуктан күн бүгүн кини хас да хоһоон ааптара. Ол өйдө аҕай үөрэ көрөллөрө-истэллэрэ кыра оҕо курдук. Ээхи оҕону биэбэдии куду биэбэдиилэр. Үлэһиттэбит бары добрый үчүгэй баайылар. Эбээ бар олохпун буламмын, ыал буоламмын олоробун. Уонна бэйэм кыра-кыратык ити хоһоон айар буолан эрэбин. Оттон ырыа өттүнэн буллаҕына орто ырыаппын диэхпэ. Василий Кононов аатынан Капитоновкатааҕы интэринээт-дьиэҕэ ити курдук күннэтэ болҕомто, эйэҕэс сыһыан барыта олохтоохторго ананар. Манна инбэлиит уонна кырдьаҕас эрэ буолбакка, араас төрүөтүнэн, олох тэтимнээх хаамыытынан интэринээккэ киирэр дьон аҕыйаҕа суохтар. Биһиги быйыл Кыайыы 80 сылынан коллективпыт профсоюз профсоюһа уонна үлэһиттэр бары көҕүлээн акциялары тэрийдибит. Ол курдук Кыайыы 80 сылынан Кыайыы олбоҕо диэн акция бары холбоон 80 устуука олбох тиктибит. Ол тигиллибит олбохторбутун биһиги бу интернаппыт олохтоохторугар бэлэх уунуохтаахпыт. Күн бүгүн республика араас муннугуттан 200-тэн тахса киһи интэринээти иккис дьиэ оҥостон олорор. Кинилэр ортолоругар тыыл үлэ бэтэрээннэрэ, сэрии сылын оҕолоро эмиэ бааллар. Онуоха быйылгы Кыайыы үбүлүөйдээх сылыгар үгүс былааннаммыт үлэ сыл устата барыаҕа. Ол курдук арааһынай конкурстарга кытынныбыт. Акцияларбыт ахсааннара элбэх. Мырааммытыгар тигэн бу үлэһиттэр бары көҕүлээммит Россия Георгиевская лента акциятыгар кытынныбыт. Уопсай устата 14 миэтэрэлээх, икки аҥаар миэтэрэ үрдүктээх, илиинэн тигии, габардин материалынан. Биһиги олохтоохторбут сүрдээх талааннаахтар, бары хэмэй баҕайы олохтоохтордоохпут. Онон бары көхтөөхтүк, үлэһиттэрдиин, олохтоохтордуун бары бииргэ сылбытын түмүктүөхпүт диэн эрэннэрэбит. Ити курдук Капитоновкаҕа күн-дьыл аа-дьуо баран иһэр. Олохтоохтор төһө да дойдуларыттан тэйиччи сырытталлар, манна кыһамньылаах көрүүгэ-истиигэ олороллор. Сорох өттө өссө дьиэ кэргэн тэринэн олоҕун салҕыыр. Александра Хабытчарова, Бүлүү, Дьокуускай. Сарсын Дьокуускай ырыынагар Долина хаһаайыстыба сибиэһэй оҕурсуута киэҥ атыыга тахсыаҕа. Гелена Менякова быйыл оҕуруот аһын үүннэрбитэ төгүрүк сыл буолла. Күн бүгүн 30 теплицэлээх. Мантан 15-игэр томаты үүннэрбит уоннааҕытыгар оҕурсуу хас да суордун олордубут. Быйыл саас төһө да сөрүүн буоллар, былааннаммытын курдук кэмигэр бастакы үүнүүлэрин ылыахтара. Уопуттаах оҕуруотчут күн ахсын оҕуруот аһын кичэйэн көрөн, улуустарга эмиэ тарҕатыаҕа. Бастатан туран бу ранньайбыт, бу теплица Стелла диэн буолар. Аха, олор буоллаҕына төрт теплица, онтон төрт теплица Зозуля, она чуть-чуть позднее, онтон икки теплица Корнишон. Бүгүн буоллаҕына бастакы хомурбутун бүгүн киэһэ хомуйуохтаахпыт. Уопсайа былааммар 205 кило буолуохтаах. Ярмарка выходного дня диэн куорат устунан биһиэхэ били палаточные места биэрбиттэрэ. Били дьон хаама иһирдьэр иһиригэр ол онно иччэн туттарабын. Киин куоракка дьиэтэ-уота суох кыыллар сайыҥҥы дьаарбаҥкалара тэрилиннэ. Манна «Помоги выжить» волонтердар хамсааһыннарыттан уонна да атын тэриллиилэртэн хаһаайын көрдүүр кыыллары аҕаллылар. Кинилэр хас биирдиилэрэ вакцина ылбыттар, ветеринар диагностикатын ааспыттар. Тэрээһин ыалдьыттара стерилизация, быһыыны туруортарыы уонна дьиэ кыылын сөпкө көрүү-харайыы туһунан исписэлиистэр сүбэлэрин иһиттилэр. Волонтердар постоянно куоска аһыгар, астарыгар наадыйаллар. Уонна куоска наполнителя олус наада. Ол иһин дьоҥҥо этиэхпин баарын көмөлөһүөххүтүн иһин хаччынан буотахтааны ол аһынан уонна наполнителинэн. Биһи бэйэбит кэргэмминэн икки ыттаахпыт, онно биир куоскалаахпыт. Булбуппут эмиэ кинилэри таһырдьаттан, подъездтан ылбыппыт. Ол иһин волонтердары олус поддержкалыыбыт. Маннык туохтарга, акцияларга кэлэн көмөлөөбүт, хайыыбыт. Фанфары земли олонхо духовой оркестрдар бэстибээллэригэр Новосибирскай куорат ансаамбыла кыттыыны ылла. Алтантан оҥоһуллубут инструменнарга оонньуур коллектив Бароккаттан саҕалаан тас дойду хииттэригэр тиийэ араас композицияны дьүһүйэн дьон биһирэбилин ылла. Кэнсиэр программатын классиканы таһынан киэҥ диапазоннаах аныгы аранжировкалаах айымньылар олус киэргэттилэр. Онон ансаамбыл үрдүк таһымын өссө бигэргэттэ. Ытык киһи Ыстапаан Бөтүрүөп Ырыа Ыстапаан 80 сааһын туолбутунан Покровскайга садуобу күрэхтэһиитэ буолан ааста. Сиһилии кэлэр сюжетка. 73 сааһын туолан баран, дьон-сэргэ киэҥ араҥатыгар биллибит, ол кэнниттэн үгүс элбэх ааты-суолу ылбыт үтүөкэннээх киһи, тыа хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ, Хаҥалас улууһун уонна Күөрдэм нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, энтузиаст, уопсастыбанньык Степан Бөтүрүөп тэрээһинигэр барыта Сахабыт сирин араас улуустарыттан төрдүнчэ киһи кыттыыны ылла. Манна дьонум-сэргэм ити олорор сирим барыттан Сүрдээх үрдүк туохтууллар. Аама кэлэн ыллаан, оттон кулууптарыгар ыллаан, онтон кэлин пьесаҕа оонньоон, төһө кыайарбынан айылҕа тугу биэрбитин барыта оттон бэйэлэригэр норуоппар тиэрдэ сатыыбын. Онтон бу алҕаска киинэҕэ уһуллан хааламмын оттон дьэ бүтүн республикам дьоно тэһин көрөллөр. Бу Садоба интеллектуальнай оонньууга саахымат, дуобат, баарыс, карта оонньуутугар күүстээх өй, мындыр толкуй наада. Ким эрэ дуобатыгар үчүгэй, сорохтор саахыматтарыгар чулуулар. Баарыска карты-маатыска тахсыыта быһаарар. Швейцарскай систиэмэннэн оонньоотулар. Степан Дмитриевич биһиттэн хаһан да арахпат, суббота аайы бастаан кэлээччи. Кыһын буоллун, сайын буоллун, билигин бу туох павадагын бириэмэтигэр элбэх хаатыр ибата буоллулар. Инньэ гынан манна бу эрдэ оһос оҥоһуллуохтаата, тут бииргэ туппут манна бүгүн сэттэ чыһылаати гимстар тустаттан көҥүллээбэттэр иһинэн сэттэ чыһылаа оҥордубут. Манна шахматчыттар, добаччыттар биир күүстээхтэр, конечно. Баарыска уонна этибин хаарты кэлиититтэн тутулуктаах. Ааттаах суоллаах дьонтон алтан түт харахтаах нуучча дубатыгар аан дойду үс төгүллээх боруонса призера норуоттар иккардаларынааҕы гроссмейстер Николай Гуляев уонна аан дойду икки төгүллээх чемпиона норуоттар иккардаларынааҕы гроссмейстер Андрей Федотов бааллар. Кини тон бу маннык фанат дьоннор бу маннык күрэхтэһиини ыыталлара тон кэрэхсэбиллээх онно бу именно инник дьоннорго тутулан туран ботон бу биһи оонньуубут то спорт целом хим биир инник дьоннор энтузиаст дьоннортон осайнан онотон Степан Дмитриевич то биһиэхэ холобур буолар бэйтин олоҕунан бэйтин сыһыанынан. Тоҕус туур түмүгүнэн кыайыылаахтарынан эр дьоҥҥо тэҥ очукуолаах Хаҥалас улууһуттан Юрий Яковлев уонна Тааттаттан тардыылаах Николай Гуляев буоллулар. Оттон дьахталларга кыайыылааҕынан Татьяна Андреева Хаҥалас таҕыста. Бэтэрээннэргэ Юрий Винокуров Хаҥалас бастыҥ буолла. Биллиилээх ытык киһибит Ыстапаан Петров, Ырыа Ыстапаан, дьонугар-сэргэтигэр ити курдук үтүө түгэни бэлэхтээтэ. Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгин Чыпчаал стадионугар национальнай ыстаныыга өрөспүүбүлүкэ чемпионата куобах көрүҥэр саҥа рекордунан түмүктэннэ. Бу туһунан сиһилии улуустааҕы устар бөлөхпүт оҥорбут матырыйаалыгар көрүҥ. Сүрүн болҕомто эр дьоҥҥо Тааттаттан Андрей Васильев уонна Горнайтан Кай Адамов ыстаныыларыгар уурулунна. Уолаттар иккиэн спорт бу көрүҥэр республика лидердара буолаллар. Манчаары бэлэммит оһуой сборга баран кэллибит бу биир ый үчүгэйдик улуустарбыт поддержкалааннар баран кэллибит Киргизия баран кэллибит биир ыйы дьон төшүйдүк дьарык баара көстөр диэхэ результат таххыбыт. Бастыҥ ааты Сахабыт сирин 85 бастыҥ спортсмена былдьаста. Кынаттаах кылыһыттар ыстаҥаҕа, кылыйан, куобахтаан ойууга аны сайын Тааттаҕа ыытыллыахтаах Манчаары оонньууларыгар путевка иһин туох баардарын уурдулар. Бары олус бэлэмнээх кэлбиттэрэ көстөр. Хас биирдии холонууларыгар улахан болҕомтолорун уураллар, долгуйаллар. Кылыы уонна ыстаҥа буолла. Ол, ол түмүгүнэн Олесова Валерия чүөчэлэргэ икки рекорд олохтоото. Кылыынан ыстаныыга 26 45 26 метр 45 сантиметр ыстанан кылыыга рекордтаата уонна ыстаҥаҕа 25 метр 22 ыстанан рекорд республика олохтоото. Даже Якутскай куораттааҕар үчүгэй благоустройстволаах ыбыраас улуус центригэр киирэммит сүргэбит көтөҕүллэн туох бар тутууларын барытын кэрийэн көрдүбүт бу сынньанар кэммитигэр күрэхтэһии быыһыгар уонна бу стадиоҥҥут наһаа үчүгэйдик тутан олорор эбиккит, үчүгэйдик обслуживайдыыр эбиккит. Онон уонна бу бүгүн республика кэлэн күрэхтэһэр биир идэлээхтэр битиэ барытыгар атах оонньооччуларга итиини баҕарабыт. Түмүккэ ыстаҥа кылыы көрүҥнэригэр Кая Дамап иннин биэрбэккэ үс көрүҥ түмүгүнэн кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Бэтэрээннэргэ Александр Егеев аатынан оҕо спортивнай оскуолатын дириэктэрэ Егор Захаров түөрт мэдээлэ аҕалан, Горнайдарга икки бүк үөрүүнү аҕалла. Михаил Мандускай Михута, Иван Слепцов, Горнай. Манан биэриини түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри.